Haino hailam sogo khajani takhote bukhuk songrogno somung channel tinikhe tui phaijauka guria mairum no songui no sokrang haike rophoropo ke sanani hinai phaidingke baike rophoropo ke saiman sokrang haike songui no ani video pa asak norok nai tongdi inke norok buji manana kete nugui mo manana baike songui rophoropo khlaiman phaidi hinke I skip khayawi nai di video no na dangoro na kha mairum 1 kg na kha guria mairum na hadi mo hai mairum kiting le guria mairum oro sersa tongo obno tabo kaham kai sugrnai poriskar khaye bar khai moila sakagoi bar tei slai sunai kaham khaye poriskar kai sunani belai no dorkar na hadi gundak rok tongo norok nugui mangkhana gundak rok tongoi tongo obno je gundak tongsak no sunai tei slai bar khlaiye o moila rok no khibinai poriskar khayo ba haikeno na hadi odek thangka tabo haino hai tei rui suka bar khai suka mon pore somoi ton khang 2 ঘন্টা angkha nahadi 2 ঘন্টা ka khang somoi ton mani subai mani yagulo tabo obono songnai norok somoi tong khang ga gobang phano norok somoi tongoi mano ke horopana somoi norok phungai songoi sai mano ke tabo bono tei ni ang tei sokrai na khana hadi ti saka mairum no tei khibibayoi ge abo songna bage angoro na kha pias thani no helakwa kuchi khai tai hasing no bo grade khai na kha belai no motomo awang rogo reisa khang kai hasing be pias obo haike ang tai na kha nerkra no bo nerkra gura kha koni uina kha tabo karai box sinai songnani jotono ready ge na hadi thog rakhang thog kom nornai thoga sakabang riya jara thog bai mufuni chana enke belai no thog yak rogo nangai tongo tai thog sama basuk saya boni bagai tabang thogo tungui heke ba piasri na yak bani kisa mos costly wi rikha karon pias butir nongkhor ka belai no motomo aba heke mui songpro je pro songpro panom tikhe mosli rekha ka pias no belai no motomo ngota ba hai ke pias no koli rekha pias no ekdom kasa khai baja khaya kisa norom khainai kisa noromai heke ang hasing no bori na hasing no kathung bahero rohana nango aboni bagai hasing no kisa koli ri nei rubui ke o pias no asa kasa khaya awang rok songpro rogo hkai pias no kasa khanya nange ta mo haike no kisa norom khaina anguria mairum ri sinai na hadi mo haengkha kisa noromai phaikya pias noromai haikya kaina guria mairum ri rikha guria mairum rugui tabuk thok bai kaham kai mix khanya kana ang logi na guria mairum rakhang kaina hor kom khai rakha ekdom jotoni sai kom hor kom khaise mufona baban bage hor kom khairi rekha ge tabu kaham kai mix khaire granai o thok bai guria mairum no mix khaire nai na hadio ba hake mix khaire bai kha mix khaimaya gulong ka tabu somre renai mairum no anusare somre na ang chamos thaise rekha som ompore taki sari rwana 1 kg mairum no anusare somrenai na hadi mo hake ri rekha tabu som bai bo kisa puila mix khaina granai koloi kaham khai nor ojorawo sotoi rena khai rimano nor jodi no kormo khai sana hankai sombai baksa sotoi rimano ka angka kufur khai no sana hanai kuno sotoi ro roliya ke tabo jora mix khaibe kya mix khaimaya gulang nerkra gura bori rifika nerkra gura no mix khainai hanai kaham kai mix khainai bono kaham kai mix khaiei roi renai ekdom thogo nerkra ro ganang kai bono ro icha tongha kai nor badam ro kismis ro bori sai mano o jagao ke tabo ang tei ri rekha tei kisar nai nor nang khai tei kabang bori mano engke ang khai tei kom nor nai engke yak bai khoroi renai ulo aboni bage ang jotoi 2 cup no tei ri renai engke tei rui tabo kol nai tai sa haino hai kol phinai tei koli bono kholoboi renai ta bo hai ke nor o jagao norok dry fruit je norok jajang mani badam ro kaju badam almond badam je kono kismis ro na kheri sai manota bahai ge tabo koli ri bai kha ta koli kholobai ri sinai kaisa norong thani koimung nor jodi na ane channel ka talang tong ha nor ane channel subscribe khai di ten video no like di te share khai di nong no friends te family rong no te ano comment sunya ro ta pok dia sek no hambai na di kholobai re mane ya gulo 5 minute nang kha tabu koli nai bahayeng kha nai gere nai 5 minute ya gulo na hadio bahayeng khai ko mun kha na hadi tola rogo kha muni haike na hadi bahake motom jib ungui tongkha na hadi kisa mungkha tabu bono kaham ka yang jotono koloi ri bainai koloi runai abo hayeng khana hadi ko tola hingke munui phaima hayeng thangka norong nugui tongo guria mairum belai na muna klai tabu khai saka kisa tei khorai rene ang na hadi abo haike no norok bo
khoroi redi video je nungma haike tui khoroi mufundi ta je kyogia sak ke tabu tui khoroi rekha haina hai kholobi ri phinai inke haina hai kolnai abo haike mangno kolo kholobo khaine je kyogia sak na hadi munui si thangka obo kyok thangka nerkra rok ekdom kufur ngai sijagi tongkha joto jaga na mixing bai kha nerkra rok bo ekdom rofo ongkha motoma jip ngai tongkha munui si thangka na hadi norok nugui tongkha na jotono yang ulta pulta khai kolai nai kha angka jotono kothong koroi na hadi ko jotono munbai kha khayo norok buji mangkhana obo haike no yak bai tui khoroi norok sadi ang chanani bagai kaisa plate na kha ekdom motom jip ung tongkha bani bagai norok tabo mosdeng bai pana sadi mangso bai pana sadi je kono mui bai pana sai mangkha tabo obo haike songi sakhangkai belai no tho guria mairu no kono sokrang tuk bai khlaisa na nangya karaya no aram khai khlaisai mano khayo norok buji mangkhana nai taisa norok bai malai phinai haina hai next video o hambai।